Awe nos a bin kinanan pa nos konmemorá Betico, 39 aña di fayecimento. Manera mi a bisa, un gran persona, un tata ku a laga un marka hopi grandi den su yunan, apesar di tabata tapa un tempu kòrtiku so na bida. Un familiar, nos tin kinan un ruman ainda na bida, un lider di partido inigualabel, principalmente e tata y libertador di e pais akinan. Y ta un honor di por ta kinan un biaha mas y dedica algun momento na dje. Betico tabata ta pa su carisma un persona conoci no solamente na Aruba pero stima rond mundo te awe ainda. Pero principalmente pa su forma di hiba politica a sa di uni e pueblo. Y esey ta locual mi ta kere ta e forsa di Aruba. Tur e cosnan importante y grandi cu Aruba logra tawata den union. Y ora bo tin un lider cu por logra uni un pueblo, ta e balor di mas grandi cu bo por laga atras den un pais. Betico ta e arkitekto di nos libertat. El a konstruí e pais akinan pa nos ku yama Aruba. E tabata sa ku un Aruba den un status outónomo lo por logra hopi mas i por logra progreso, bienestar i felisidat di su yunan, di su siudadanonan. E tabata tin e vishon, el a sa di konbensé komunidat pa uni kuné den e vishon i den e lucha. Pa logra e status aparte. El a construi e cas pa nos. El a yega haya un fundeshi, hopi bia nos a discuti riba esaki, el a haya algo traha, tawata tin un moveshon andando, pasobra Rubiano tawata kier ta bas den su mesun cas, pero tawata tin mester di un lider. Pero e a sa di duna esaki contenido y el a crea ful e cas pa nos. Tawata tin e yabi den su man. Pero e mes no por a biba den e cas aki cu yama un Aruba liber. El a pasa nos e yabi y desde e dia ey nos cada un a tuma riba nos e responsabilidad di cuida e yabi aki, di cuida e cas aki, di cuida e libertad aki. Y awe, ohala cu nos cada un por reconfirma nos compromiso pa mantene e libertad akinan. Pa mantené i kuid'é i perkurá pa nos no pèrd'é. P'esei nos ta bisa, e ta e arkitekto no solamente di nos status aparte, no, e arkitekto di nos libertat. I ohalá, manera mi a bisa, ku nos tur por konfirmá, rekonfirmá ku nos ta sigui lucha, espesialmente na e momentonan aki, pa mantené, pa konserv'é. Nos por papia henter dia riba Betico su bida, su legado, su lucha, Nos por papia di su dichonan. Un so mi ke papia di dje. Palabra legendario ku el a bisa, Si mi kai na kaminda, gara e bandera i sigui ku e lucha. Palabranan ku el a bisa no despues ku nos a logra status aparte i nos status aparte tabata den peliger. No ora ku nos outonomia una bes nos a hay'é a wòrdu dominá. No awó ku nos ta diskutiendo si mester bin un lei di reino òf no. No. El a bis'é promé ku nos a haya nos status aparte. Un visionario, un estadista, un persona ku tabatin un vishon asina grandi ku promé ku nos a logra realisá e anhelo di e pueblo, e tabata sa kaba ku ta bai yega un momento ku e ta bai wòrdu poni na prueba. Bo por imaginá bo? Nos tur por papia di dje awor, nos ta den dje, den e lucha. Pero e tempu ya, nos ta lucha pa logr'é i ya kaba e ta wak mas leu ku esei. E ta wak ku e libertat ku tanto e pueblo a lucha p'e por wòrdu poni na prueba. I p'esei, mi ta kere e palabra ta legendario i a inspirá hopi polítiko na Aruba, na Kòrsou, den Reino, i e lo sigui inspirá. El a bisa, Si mi kai na kaminda, gara e bandera i sigui ku e lucha, i esei ta algu ku nos kada un por hiba den nos bida diario. Pasobra e lucha no ta solamente e lucha pa e outonomia di pais Aruba. E lucha ta tambe e progreso di nos famia i di nos kada un, e bienestar di nos yunan. Si algo pasa ku un di nos, un otro gara e bandera i sigui ku e lucha. Asina nos ta krea un Aruba ku bèrdat ta kuida di su yunan, ta kuida di su libertat i ta stima su libertat. Mi kier gradisí bosonan un biaha mas pa ta aki awe. Mi kier dirigí mi na yunan di Betico presente. Danki pa kompartí boso tata ku nos. E no ta fácil. Un dia manera awe ta keda 39 aña despues, e ta keda un dia hopi particular. Mi ta corda, 39 aña pasá, mainta trempan, dia 26 di november, na, nos tabata na Hulanda. Klemmer cu mi, bon, nos tur tabata na Hulanda, pero nos tabata na Leiden y e yamada a drenta y di e momento ei tur cos a cambia. Tur cos a cambia pa boso, indudablemente. Y mi sa ke no ta fácil, pero sa ku Aruba ta stima boso tata masha hopi mes y Aruba ta stima boso tambe. Ku Betico sigui sosegá na pas i ku nos sigui den e lucha pa konservá e libertat ku asina duru el a lucha p'e. Danki. Mi n'ta ota di papia awe, pero mi tin ku gradisí Tico Boekhout pa esei, pasobra ku el a manda mi e kanshon ku mi a graba pa mi tata i e kos e bòlter ful ful mi sistema awe. Anto e ora bo ta realisá ku e ta keda semper difísil, bo bida ta kontinuá, bo bida diario ta kontinuá, pero momentonan asina bo ta realisá, wow, e bashí bo ta siña biba kuné, pero nunka e ta wòrdu yená. Anto úniko kos ku mi kier kompartí awe ta lokual ku mi a skirbi pa mi tata awe riba Facebook i ku e ta mi deseo ku bo bisa tur dia. Mi tata stimá, mi ta deseá ku bo pa bo por tabata na bida aki ku nos pa bo guia mi ku bo mirada. Inspirá mi ku bo vishon, motivá mi ku bo determinashon, alegrá mi ku bo sonrisa, pushá mi ku bo konvikshon i kultivá mi ku bo sabiduria. 39 aña a pasa, 39 aña muchu trempan, papi. I algu di mi di bèrdat a bai ku bo dia ku e lus den bo wowonan a paga pa semper. Drumi dushi mi tata te dia ku nos topa atrobe den e reino di Dios. Danki. Danki Lisette, hopi forsa y a tuma hopi curashi mi sa. Mi ta di kier a pidi presidente di Fundacion Betico Croes, señor Dennis Croes pa dirigi algun palabra. Bon dia na tur presente. Den nomber di Fundacion Libertador Betico Croes, awe riba su dia di fallecimento ta un dia hopi duro, bo por bisa pa tur cu conoce, pa bibe di cerca, foral pa e partido mep, pa su famia, pa Aruba, pa mi foral cu a traha hopi di cerca cu nele. E tabata un meneer di skol, e tabata un bon tata pa su famia, e tabata un bon tata pa Aruba, e tabata un persona ku semper tabata habrí pa skucha kualker persona i el a duna su bida pa Aruba. El a lucha pa duna su bida di morto pa lucha pa duna Aruba tur kos, su felisidat, su pas. Ta unda ku te tur dia nos tin ku gradisé i bis'é danki Betico pa nos libertat ku el a duna nos. Danki. Mi tawata kier a invitá Marilis Becker pa deklamá un poesia na honor di Betico. Marilis ta pa a hasi aña awe tambe. Pabien Marilis. Marilis ta un persona ku semper a sigui Betico su bida i su lucha hopi di serka i pa e forma kon e ta deklamá poesianan di Betico mi a invit'é awe. Dus Marilis. Bon dia tur hende. Kier a comparti un storia chikito ora cu Evelyn a puntra mi si mi kier ta kinan, sin exageracion, mi prome contesta tawata pa Betico tur cos. Y esey no ta cambia pasobra mi amor pa Betico ta hopi particular y mi ta sinti mi ta kere mas y mas tempo pasa Betico su presencia ta keda y e ta transforma. Mi a puntra Evelyn tambe si tin tópiko òf un tema mi tin ku trese padilanti. El a bisa mi, mi tin e libertat pa skohe. Ami no ta kere den koinsidensia, pasobra e interesante mi ta haya ta ku e mesun palabranan ku Evelyn a menshoná, e mesun palabranan ku Gisette a menshoná, a bin den mi poesia. Pues mi ta konvensí ku de Betico mes ta den mi man i e pèn ora ku mi a skirbi. Pues mi ta spera ku boso por gosa di e obra ku mi a skirbi. Si e nòmber Betico wòrdu menshoná, kada reakshon ta diferente. Pero mas aña pasa, e reakshon ta refleho dje pregunta, Kiko realmente un legado ta? ta. Mane storia ta bai, Betico, un figura prominente cu un vision, e refran di su anhelo, un pueblo liber y doño di su mes cas. Pero mas cu un vision, e ta un meta lorá den un soño profundo. Dia cu Betico a transcende, e flor di libertad a dorna su pueblo. E mantel no a djis cubri, pero tambe ilustra cu nos lucha ta digno. Nos a hereda un smak pa libertad y un bandera cu ta simbolisa legado no ta mará na bida of storia contá. E ta e kurashi di nos baranka, e no ta baha kabes pa reto. 39 aña despues di su ultimo rosea, talbes mester kambia e pregunta. En bes di, Si Betico tabata na bida, kiko lo bo puntr'é? Kisas e por bira, Kiko ainda nos falta pa siña? Unda nos mester fiha nos bista? Kiko nos no ta wak? Nos no ta djis konmemorá bida di un luchadó. Nos ta honra bida di un hòmber i su humanidat kompleto. E ta laga espasio pa imaginá tur loke el a mira, sinti i eksperensiá. Pero un kos ta sigur, su wowo a papia, un silensio ku a konta mil i un storia. E legado di Betico ta transendé un vishon, kualke sea bo deskripshon, libertadó òf kontrikante. Su mishon a habri kaminda pa interakshon entre sombra i lus i pone nos realisá Nos ta karga un herensia bèrdat, pero no tur peso ta pa karga. Si mi kai na kaminda, gara e bandera i sigui ku e lucha. Betico, bo no a kai, bo a traspasá. E bandera ta anhelá pa sigui wòrdu kargá i halsá, manera nos ta anhelá un abraso dje Tata di pueblo. Masha danki Marilis. E ultimo persona pa hiba palabra kier a pidi mi tata Hendrik. Bon dia, damas, caballeros, amigunan, rumannan, sobrinonan, miembronan di partido, pero especialmente a nos ku a konosé Betico di serka i a biba kuné, e tabata poko poko ku nos a weta kon e ideanan ku Betico tabatin kon nos por a transform'é den loke ta awor ki e órden konstitushonal ku Aruba ta den. E ta importante pa nos keda kòrda esei pasobra ku Betico mester a lucha kontra un monton di opstákulonan su dilanti. E opstákulo di mas grandi tabata Hulanda pa wòrdu kombensí, anto nos mester ta konsiente na Aruba tur polítiko sea di partido mep sea di otro partidonan Nos mester ta konsiente ku e opstákulo ei di mas grandi ku nos a bense ta pa via di e personalidat di Betico ku a logra konbensé nan, pero el a bai ku e challengenan ku nan a pone su dilanti, anto nan a kere ku el a baha kabes. E no a baha kabes, ora nan bis'é, nan fors'é ku bo ta Staats Aparte pero bo mester tuma independensia serka. Nos no kore p'e. Na Kòrsou independensia ta otro palabra malu. E nos Aruba no a kore p'e. I ora ku Betico a bolbe di Hulanda e tabata na aeropuerto el a tene su diskurso anto el a yama loke nos a logra na na konferensia di mesa rondó un klòmpi di oro. Anto esun ku ta bin atach'é òf ta bin atak'é ta buska guera ku Aruba. El a usa e palabra guera. Esun ku ta purba kibr'é ta buska guera. Laga nos keda kòrda esei pa e ta pa tur polítiko di Aruba keda konsiente ku nos hiba un guera ku Hulanda pa nos a logra loke nos tin. Anto Hulanda su politiconan, esaki ta hendenan di den como ta bisa den e e circulonan di mas halto di gobierno hulandes ta bisa mi, e politico hulandes ta e e ta e persona mas rencoroso den tur mundo. Den no tin ningun politico mas rencoroso cu e politico hulandes. Nos mester realisa esey, anto keda corda cu ora cu nan ta bin pidi bo of haci bo un proposicion bunita, pa bo sa cu nan tin den nan cabes ainda e rencor. Nan mi por bisa laga nos pone un persona manera e minister Hirsch Balin, Ta un hende cu ta sincero di curason, pero e no ta un gran politico tampoco na Hulanda. Ma un hende hopi respeta, bo no por bisa cu e tabatin triki den su cabes. Ma e tambe a yega di ofrece ami cierto, haci mi cierto proposicionnan cu mi a bis'é esei, bo sa Ernst, bo ta bon amigo di mi, Mi ta respetá bo hopi, pero e responsabilidat ei ku bo ke karga pa mi no ta di bo, e ta di mi, tambe tin ku karg'é, ku su konsekuensianan. I anto esei tabata riba e nombramentu di un prokurador general. Nos sa ku awor aki nos tin un un sistema unda ku nos tin duda i nos Tin hopi lamento riba e manera cu e Ministerio Publico di Aruba ta ta manifesta su accionnan. Mi ta kere aki no ta e ocasion pa nos papia di dje, pero e ta casualidad e ta un topico cu ta cu ta bira hopi e ta e ta bin den hopi actualidad pa motibo cu E no tin claridad di Ministerio Publico. Un aña pasa mi a papia riba e asunto aki, mi no bole papia di dje, pero nos tur sa cu den henter un aña Ministerio Publico a keda mudo, mudo, mudo. Y e tog tabatin topico cu nan mester a reacciona ariba dje. E prensa e aña pasa a bisa cu Modic ta rabia, mi no ta rabia, tristo mi ta. Mi no ta rabia. Pero e e desaroyo aki no por sigui. Ma separadamente nos lo atende ku esei. Laga nos kòrda e e palabranan di Betico tambe akinan na Serinoka ku e tabata un tata no tata ora el ofresé su deskulpa na na su yiunan. E di, Mi no tabata tata di un famia di cuatro yiu. Mi tabata tata pa henter Aruba. Y esey tabata su curason y pa esey el a lucha y tin tin preguntanan, interrogatorionan cu ta cu ta cu ta cuminsa eherce presion riba nos. Pa ser contestá ainda, tambe nos lo atendé cu esei separadamente, pero e palabranan ei di Betico, nan ta nan ta e palabranan cu a sali di su curason, manera Giselle ta pone nos yora awor ei, Betico a yora. Laga nos keda corda esei, anto laga nos gradici nos Creador cu el a duna nos Betico como lider den e momento hopi importante cu Aruba a pasa den y e momento cu e eleccion tuma lugar dia 22 di november di 1985 ora Betico a sali el a sali el a bisa cu e ta respeta e decision di pueblo el a demostra eynan su respet pa democracia. Y ke men nos tabatin un tata ku el a yama su mes tata di henter Aruba, ora ku el a enfrenta e desapunto di mas grandi den su kontiendanan elektoral, el a ekspresá ke ta respetá e boluntat di e pueblo, pasobra semper el a bisa e boluntat di pueblo ta boluntat di Dios, e bos di pueblo ta bos di Dios. Bo ta kord'é? Vox Populi, Vox Dei. Esei ta e lider ku Betico tabata i nos ta hopi orguyoso ku nos por a a lucha huntu kuné i realisá loke nos tin. Nos ta orguyoso pa Aruba i nos kier pa henter Aruba keda konsiente di e orguyo aki ku nos tur ta sinti ku nos ta kinan. Mi a pa kasualidat, el a bira mas largu un garcia, pa kasualidat mi a papia antayera ku un amigu di mi di Hulanda, e ta biba na Hulanda, anto mi tabatin desde ku mi a kaba di studia na Hulanda mi no ta tin kontakto mas kuné, te antayera el a yama mi, anto el a bisa mi Loke boso a logra einan na Aruba ta algo enorme, pero e ora nos a cuminsa, nos a cuminsa chikito, ora Staats aparte bin aden, nos tabata sa cu Aruba su base economico tabata un base smal, dificil, pero nos tabata sa cu nos mester trahe y nos mester ensancha e base y ta esey ta loke nos a haci. Ma nos mes no ta realisá den 39, 40 aña cuanto cuanto adelanto Aruba a conoce. Pero esey ta e comprobante cu nos mester a haci e lucha akinan y Batico tabata consciente di esey, mester a drenta den e lucha akinan pasobra asina aki nos por a bay padilanti. Y e momento cu ta bin e presion ariba ariba e Aruba, e preshon ei no ta bin di Kòrsou, e no ta bin di Sint Maarten, e no ta bin di Boneiru. E úniko preshon ku Aruba ta sinti ta esun di Hulanda. Paso nos ta lubidá ku e polítiko hulandes ta esun di mas renkoroso di mundu i e ta buskando revancha ainda i ta p'esei tambe e mas oro den un konferensia di prensa Lo mi papia di algun aspectonan, paso no sigui para akinan, ta un algo hopi particular na e momento di reentiero di Betico despues di destruccion di su graf. Tin preguntanan cu aki den den e djadumingo cu nos a confronta e malecho ey, e rechercheur cu tabata hunto cu mi para a expresa Kon e ta mira e asuntu. Anto m'a skucha na radio hendenan papia ku tabata na altura kiko a sosodé, pero loke nan a papia a wòrdu kitá den ménos di mei ora pasobra e komplisidat e ora ei di e persona ku a papia lo a bin na klaridat. I esei separadamente. Ma e ta straño si ku asta e despues di su morto Betico tabata kousa asina hopi temor na hendenan na Aruba ku nan mester a bin destruí su graf i purba mira ku podise Betico lo a resusitá, no? Esei nan lo a bin buska, nos no sa, nos no sa. Pero e ta bon pa nos rekordá i rekordá ku orguyo e bida di Betico i ban pidi tambe Kreador pa e sigui bendishoná nos pueblo. Danki. Bon dia tur hende. Mi kier gradisí Evelyn pa e invitashon. Bos por skucha stèm un tiki tapá, pero ora ku mi a haña e invitashon aki, mi a indiká un tiki kebrante di salud. Sin embargo, un di e kosnan ku semper mi a pensa ta ku ami personalmente nunka a konosé Betico, pero sí mi a konosé su famia hopi di serka, un famia ku semper a apoyá mi den mi karera artístiko. Sinembargo, dos aña pasá ku nos a kuminsá ku un investigashon hopi profundo tokante e historia di e bandera di Aruba, mi tabata kier a sa e storia aki atraves di e wowonan di un di e personanan ku a yuda den e proseso ei na aña 76, ku no ta rubiano, ku ta un merikano, Sarah Bollinger ku a bin fi Boston pa yuda un simpel typist di e persona ku eigenlijk Betico tabata kier pa a yud'é den e proseso aki ku ta Whitney Smith. Anto lesando e kartanan entre Sarah Bollinger ku Betico. Lesando hopi manuskritonan di papelnan ku e tabata tin den su kolekshon, mi a konosé un persona ku mi no a konosé personal hopi mas di serka. Anto algu ku a resaltá den e interkambio einan entre e dos personanan aki ta algu ku ta wòrdu reflehá den e kansion ku mi ta bai interpretá awor aki i e ta algu ku a reflehá den e diskursonan ku mi a skucha i mi ta sinti ku tur kos ta ta yega na un punto hopi importante awe mainta ku e persona ku a komponé e piesa aki tambe a wòrdu inspirá dor di Betico masha hopi mes. Anto den e interkambio ei entre Betico ku Sarah, el a demostrá na Sarah kiko ta nos identidat, kiko ta nos kultura, kon importante e ta pa nos hendenan keda kòrda di unda nan ta bin, kiko ta nan historia i un di nos, mi ta bis'é na ingles, un di nos superpowernan, kon hospitalario i amabel nos ta komo hende i kon importante esei ta den definishon di nos identidat. Den e proseso ei pa mi komo artista, Semper tabata hopi importante pa vociferá, defendé, exponé identidad y cultura di Aruba. Y awe mas cu nunca mi ta comprendé e importancia di sigui lucha, den mi caso, pa loke ami ta yam'é autonomia cultural y creativo. Anto e proximo cancion mi ta spera cu por inspirá boso mesun hopi ku el a inspirá nos e último biaha ku m'a kant'é den duo ku Jossy Brokke den Serinoka ocho aña pasá riba un fecha hopi importante ku ta diesocho di mart 2017. Pais, spera boso gust'é. Di Westpunt te Colorado, e lugar ki tin su nomber, e tin su hende balente. Ku ta lucha pa su pueblo i e tin su hende kobarde pais. Tambe tin su delinkuensia, ai manera tur pais. Ai pais, pais mi pais. I mi infansia. Te na grandi M'a canta bo den tur skina Di playa bai Savaneta San Nicolas Paradera Tanki Lander Post Chikito pais Santa Cruz Nort Companashi Ai pais, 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 ai pais, pais, pais. Mi guitarra por conta bo Cuantu biaha mi a llora bo Den friu, serena of mal tempo Den bon of den contratiempo Y mi voz a grita bo nomber pais. Te malogra mi garganta, ai pais, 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 ai, ai, pais, pais. Bo ta grita independencia, ta e derecho di tur pueblo. Prepara pa e diferencia, e identidad di bo pueblo. Reconoce bo cultura pais. Aprecia bo yu di tera, ai pais, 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 aji ai pais, pais. Mi plegaria hunta cu sabo, simplemente recorda bo cu e ta sali fo'i mi pecho, cu a mori tur mi derecho, y mi voz lo sigui canta bo pais te na fin di mi existencia. Ai pais, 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 aji ai pais, pais, aji ai pais, pais, aji ai pais, nos pais. Danki. Masha, masha, masha danki. Wow, wow. Well, danki Edjean. Mi ta kere ku bo a hinka nos tur den un trans. Mi kier gradisí bo pa esei i mi mester bisa ku ora ku ma, meskos Marilis, ora ku mi a aserk'é mesora el a aseptá. Ora mi a aserká Edjean tambe, el a bisa mi si ku e ta sufriendo un kebrante di salud òf e ta sintié si mi ke buska un otro hende òf si nos ta warda. Mi di nos ta warda. Dos dia pasá, e no ta sigur ainda ku e por ta sintié bon si nos ta warda. Mi di, Nos ta warda. I el a bisa mi ku e tin ku biaha awe, asina mes el a bin. Ta apresiá i Marilis ta kumpliendo año pa a join nos awe i duna e e konmemorashon un toke espesial manera ku Betico meresé. Meresé hopi mas. Pero laga nos sigui biba kuné den nos kurason. Laga nos no lubidá nunka kiko el a nifiká pa nos. I kiko tur su inspirashon, su enseñansa, su lucha por nifiká pa nos futuro generashonnan. Anos ku ta pará aki awe, nos ta kasi bai. No nos tur, no tin un ke wak, por ehèmpel, potensialnan yòn, pero nos ta, algun di nos ta preparando pa laga e kaminda un mihó lugar, un mihó pais pa nos futuro generashonnan. Masha masha danki. Awe nos ta conmemora di 39 aña di fallecimento di nos lider maximo libertador di e pueblo aki, Betico Croes. Kende ta e outor, e arkitekto, e realisador, e konstruktor di nos Status Aparte ku a hiba e lucha i pa por a kombensé Hulanda pa nos por a sali for di Antias i desde un di yanüari di 1986 nos tin nos propio outonomia, nos libertat finansiero entre otro, nos Status Aparte, bas den bo propio kas pa bo por tuma bo mesun desishonnan pa sigui e rumbo i trese tambe e alegria den kurason di kada konsiudadano. Tur dia 26 di novèmber nos ta bini huntu na e graf na Santana, unda atrabes di un programa nos ta konmemorá e fecha ku Betico a sera su wowonan ku a kousa un dolor inmenso 39 aña patras ora e notisia ei a plama rònt di Aruba ku Betico a bai laga nos. Den un seremonia awe mainta, lider di partido Evelyn Wever Croes a hiba palabra, tambe presidente di Fundashon Betico Croes ku ta Dennis Croes a hiba palabra. Nos tabata tin Gisette ku ta e yu muhé di Betico ku a hiba un palabra hopi emoshonal pa ku e evento aki. Nos ta tin un bunita poesia di Marlies Becker kende a kumpli aña riba e fecha djawe ku un bunita poesia. Edjean Semeleer a kanta un bunita kansion Nos Pais mientras ku Hendrik Croes tambe a duna su palabranan pa asina por konmemorá e fecha aki ku un mainta masha bunita. Betico a inspirá. Masha masha hopi hende den e pueblo aki, den e pueblo aki i te ku awe bo ta skucha e storianan bunita di e inspirashon, e motivashon, e determinashon ku e tabata tin i manera ku Hendrik a bisa den Serinoka akinan 22 di novèmber di 1985 den e ultimo elekshon el a hiba un diskurso unda ku e mes a prognostiká el a bisa mi no ta un tata di un famia chikito, un hòmber, un muher i kuater yu pero mi ta un tata partikular. un tata pa henter e pueblo di Aruba, unda cu publicamente el a pidi un disculpa na e yu y e famianan como kiera e lucha cu el a hiba, e tempo cu el a dedica na e pais aki. Pues danki Betico pa tur locual cu bo a haci pa nos, ta na nos deber awo pa conserva e lucha aki pa eternidad pa e pueblo aki. Awe nos ta recorda Betico Croes, un gran estadista, un libertador, pero tambe un ser humano, un ser humano cu mas cu tur cos tabatin amor pa su pais y e amor ey ta locual a dunele e forsa pa surpasa tur e retonan pa logra no solamente pa su mes como es un hende cu ta biba na Aruba, pero pa ful e pueblo di Aruba. Y esey sigur ta algo di admira y esey tambe ta locual nos ta admira di Betico, su amor incondicional pa Aruba cu a hib'é pa logra cosnan grandi pa nos pais. Como un bon tata, un bon miembro di famia, e tabata mi omo, pero principalmente pa e logronan di e pais akinan. E ta e arquitecto di nos libertad. El a crea e pais Aruba aki, el a duna nos e yabi pa nos por a biba den den libertad, pero lamentablemente e mes a fayece sin por a biba den e cas cu yama pais Aruba. Pero cu esey, ora el a duna nos e yabi, el a duna nos tambe, nos a tuma e responsabilidad pa cuida e cas aki, e hogar aki, e pais aki, cuida e libertad cu el a lucha tanto p'e. Nos e arkitecto di nos libertad, awe nos ta reconfirma nos compromiso di no lag'e na caya. Su lucha no tabata en vano. E lucha pa libertad di pais Aruba, e autonomia di pais Aruba a trece asina tanto beneficio pa Aruba cu hasta a habri e brasanan di Aruba pa mas hende di otro pais bin biba na Aruba pa busca un mihor futuro pa nan y nan famianan. P'esey nos tur hunto, sea cu nos a nace na Aruba of no, nos tin e deber pa cuida e libertad akinan. Y kico cu por mishi cu nos autonomia, kico cu por mishi cu nos libertad, ta nos deber di bringa contra esey pa nos conserva nos libertad. Awe ta un bunita momento caminda cu nos ta tin bunita poesia dedica na Betico, bunita cancion dedica na Betico, e discursonan hopi bunita, hopi emotivo. 39 aña a pasa pero ta parse manera ayera, e ta sigui biba den nos curason. Señora tin hopi pais rond mundo cu cu kier e libertad aki y Aruba tene y e ta na peliger. Con e sentimiento aki mixto di e dia di awe y den e situacion cu Aruba ta nan? Bon, e ta trece naturalmente sentimientonan mixto. Ora cu bo pensa un rato riba Betico, cor bon, Betico usa algun palabra legendario. El a bisa, Si mi cay na caminda, gara e bandera y sigui cu e lucha. Anto esaki lo ta prome cu nos a realisa nos tata esa parte, ke men ya e tabata sa cu e lucha no ta caba ora nos haya nos libertad, sino e ora e ta cuminsa. Y p'esey mi ta awe ta un dia cu mi ke yena mi mes di hopi optimismo y inspiracion di Betico. I apesar ku tin riesgo, apesar tin hopi kos negativo, konsentrá riba e kosnan positivo, konsentrá riba nos forsa. I nos forsa ta e union den pais i nos lo logra. Nos ta preparando awor akinan pa selebrashon di kuarenta aña Status Aparte, e arkitekto di nos libertat, loke ku el a logra. I den e aña di selebrashon sí ta bai tin hopi, hopi dedikatorio, prinsipalmente kuminsando ku Dia di Batico, dia bintisinku di yanüari, nos ta bai tin un expo ku nos ta bai organisá. Actividadnan, concientisacion pa nos muchanan, ke awor akinan e aña di celebracion ta cuminsa. Bon, e ta hopi importante pa tur hende conoce historia di Aruba y p'esey nos ta bay concentra mas y mas awor akinan riba dje. Den Parlamento nos a caba di aproba 200 mil florin cu Parlamento mes ta bay traha tambe riba e aspecto aki di concientisa pakico nos ta ta aparte, pakico e lucha, pakico e autonomia ta asina importante. Nos a aproba e parti ey, e presupuesto eynan. Pa asina sigui invertí den konsientisashon. Nos kier felicidad di nos criaturanan, nos kier salba Aruba, nos kier salba nos cultura, nos kier salba nos dignidad y nos no kier pa ningun isla, niun pais bin domina nos, bin caba cu nos cultura, bin caba cu nos identidad. Bon bini señor Betico Croes. Sernan humano no ta biba solamente di pan, no ta biba solamente di loke ta material. Sernan humano ta biba primordialmente. di balornan inmaterial, balornan espiritual, manera honor, rèspèt, rekonosimentu, igualdat i dignidat. Honor di un pueblo, orguyo di un pueblo ta su hogar. I Aruba ta un solo hogar. Vox Populi, Vox Dei, Bos di pueblo ta bos di Dios. Dignidad di un pueblo no ta cos pa mishi cune. Derechonan sagrado di un pueblo no ta cos pa mishi cune. Pasobra historia a demostra cu con pacifico cu pueblo di Aruba ta, no mishi cu su dignidad, no mishi cu su derechonan sagrado, pasobra e pueblo lo lanta. Hende ta pasahero, hende su bida ta yega na un fin, pero un pueblo su bida no ta yega na un fin y ta p'esey e simbolonan, bandera y himno, simbolonan di libertad, simbolonan di union di e pueblo, nan mester keda te den eternidad como simbolo di e pueblo di Aruba cu a reclama y a lo haya su libertad. Awe nos ta wete banderanan aki ta pueblonan soberano, pueblonan cu tin nan libertad. Di nos ainda no ta, pero nos ta duna bos e garantia cu nos lo lucha incansablemente pa pone e bandera ey den fila di e paisnan soberano pa asina garantisa e libertad di e pueblo di Aruba. Mi ta sinti mi orguyoso profundamente di ta yiu di e pueblo aki, pasobra e pueblo aki bo no ta cumpr'é ni bend'é cu placa. Ki bal un homber sin derecho? Ki bal un homber sin bandera? Ki bal tin curason den pecho si bo no ta liber den bo tera? Semper ami tabata carga e confiansa y fe den e pueblo aki. Semper m'a carga e confiansa y fe den mentalidad, caracter di e pueblo aki y ta p'esey nos por bisa Cu Movimiento Electoral di Pueblo, pueblo di Aruba a salba su honor y dignidad realizando su libertad. Mi ta recuperando y mi ta mas bien cu determinacion pa continua cu e lucha, pa termina tambe e lucha. Mas vale morir de pie que vivir de rodilla, que la felicidad que deseo pa mis propios hijos es la felicidad que deseo para todo el pueblo, para todo mi pueblo. Na mi yiunan, mi ta convenci cu no solamente nan ta orguyoso di mi, nan ta stima mi y nan sa cu. Mi mi tabata mi ta un tata particular, cu mi no ta un tata pa un hogar chikito di homber y muher y cuatro yiu, pero cu mi ta un tata pa un hogar grandi, henter e pueblo di Aruba. Cu nos pueblo pa e por ta asina tempran ariba pia pa ricibi un delegacion ta pasobra algo grandi a pasa. Pasobra algu ku ta bai profundamente den nos kurason a pasa. I ta p'esei nos pueblo di madrugá ta riba pia. I al ke madruga, Dios le ayuda. Gara bo bandera, canta bo himno, conserva bo patria Aruba. Dios laga cu dia cu mi muri, Aruba lo ta su mes doño y su bandera flor di libertad lo dorna e lugar di mi eterno soño. Ku si nos mester kai na kamina, hamas boso laga e kousa un banda, pero gara e bandera arubano i sigui lucha pa realisá i preservá e libertat di nos pueblo.